E, tíya. Hoçé zodde tui? Hoçé zor mani? Bazarot zaidde, bazarot. Hoçé zodde, bazarot? Ó, bazarot zaidde. Thík asé, añáttu kessú thiañ loi zas na? Keén kessú thiañ loi zas na? Tui ebbe thiañ añáre eéñte di felor fongor. Thiañ loi zaito hoidde. Añálla de olfo bazar gorí gorí aníballa. Olfo bazar? Olfo ki? Hoilla bazar hoós na? Kessú totor hári. Keén kessú totor hári? Hotá no buzí. Kessú hoilé giyári, kessú giya ki? Endilla uldha fuldha hotá kiyólla hoós de, no buzós? Accá, baiyan aníballai, 1 kezi baiyan aníbi. Toi hotá éilla no hoóbi, 1 kezi baiyan aníbi, éilla no hoóbi. Eén folana asé ki? Ki aníbi hoilé? Ki aníbi hoilé? Ki aintam? Hára hoó, deri ói zargói. Añálla duwa kesa mas, tesa mas aníbi. Kesa mas, tesa mas. Accá, kesa mas ana buzílam, tesa mas hoó de íba to no siní añí. Ói, kesa mas, kesa mas. Kesa mas? Tui yián foóila hoi no faros né, kesa mas de yián. Buijjós né? Kesa mas. Accá, thík asé, ar ki aintam? Tarfore aníbi de, añállai 1 kezi moris toris anis. Hotá ze hotá cúru goijjó. Moris de toris ki abar? Moris ainnúm né náki toris ainnúm? Náki duniyar fúañti ainnúm hoó? Moris, moris. Moris yián foóila hoi no faros de. E hór mazé diyan diyan kiyólla hoó foror hotá. Ekkán hoilé keén de? Bera tera. Bera tera. Foóila no hotá ín golot hoi hoi de. Abar kiyólla éilla hotá hoór? Sóiyi hoó ki, bera aintam náki tera hoó? Tera hoó de ki? Bera, bera. Buijjós né? Thík asé, bera né? Thík asé, anílam. Zedún óibo ódun añí toré diyúm. Tottún diyóre añálla aníbi. E diyan tinnán hotálla buli, añáre abar uldha tíya gorá félaili. Añí zair goijjé manúic. Thík asé, aníyum deri, thiañ añáttu diyum eri. Óine? Ói, ói, thík asé.